Good news kadag iti umili iti Ilocos Region nga agsapsapol iti Panggedan. Nasurok iti 18,000 job vacancies ti mabalinyo a pagpilyan iti trabaho iti job fair kagidan ti Labor Day a maangay inton bigat. Mabalbalakadan pa'y dagiti agaplikar nga awitan na amin akangrunan a dokumento akasapulan iti job fair. Ada detalye ni Bridget Marcasi pangusfian. Nagduduma serbisyo ti insagana ti Department of Labor and Employment Region 1 intun bigata. Sigun iti Dole Region 1, enam a job fair ti maipatungpal iti entero a region, papasatan dagiti 188 nga employers, amang ijaya iti 18,000 a local employment ken 5,000 a trabaho abroad. Karaman kadagiti serbisyo ang maijaya dagiti skills training, career guidance, legal assistance, occupational safety, consultations ken dumapay a programa ang makaipaay iti napinpintas a pagbirukan ken pagsayaatan dagiti mamangged iti Region 1. Napakaganda po ng ating tema kasi ang pinag-uusapan natin ngayon dito ay yung sabay-sabay po na pag-angat ng ating mga manggagawa, bilang manggagawa pati mga namumuhunan. Sana po ay malampasan po natin ang ating mga dinadanas na krisis sa kasalukuyan. Meron po kaming mga isi-set up na booth, information booth sa lahat po ng Labor Day site on May 1 na na-designate po ng Department of Labor and Employment. Ang objective po nito ay para ipakita sa publiko ang lahat ng listahan, mga scholarship programs na skills training in nature na pwedeng i-avail po ng ating mga recipient. Saknan iti panakaisakad ti minimum wage iti Region 1 na ilawlawag ang masapul tinaan anay apan nagadal tapno mabalanse ti panangikonsidera iti pagimbagan dagiti mangmangged ken employers. Naipaganitget ati wage rates ket regionalized tapno nasaysaya at maitunos iti aktwal a kasasaad iti tunggal region. Iti agdama, ti kababaan wenno ti minimum a sweldo sa jay ket 505 pesos para kadagiti establishmento nga adaan iti 10 wenno ad-adupay nga empleyado, bayat a 480 pesos para kadagiti adaan iti siyam wenno basbasit paya. Impasigurado met ti board nga agtultuloy ti panangipaayda iti impormasyon maipapan iti sweldo ken produktibidad ng runa bayat kadagiti aktibidad iti Labor Day intun bigat Mayo 1. Binabalanse po nila yung interes ng mga manggagawa, both manggagawa at ang ating mga capitalists or yung ating mga employers. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.